Late nambat 114. Egypt panin Israelte hotkhiatna. Israelte Egypt gam panin pusuakin Jacob innkuanpihte pau dang a zang mite kiang pan a paikhiat uh ciangin Judahte Topa mi siangtho suak a, Israelte ama ukmi a suak hi. Tuipi in amaute mu-in taikhia a, Jordan gun a nungkik hi. Mualliante tuutal bangin diang uh a, mualneute tuuno bangin a diang uh hi. Tuipi aw, na taikhiat nading, Jordan gun aw, na nungkik nading, mualliante aw, tuu bangin, mualneute aw, tuuno bangin, na dian nading uh bangin hong nasak ahi hiam? Leitung aw, suangpi, bualtui suaksak a, meisuang, ciktui a suaksak, Jacob Pasian omna, Topa omna ah ling in.